media server Plex crothú. Agus an rud atá gceist an seo ná, an rud a rinne me ná forma na sean DVD-ine fad sáile, agus rinne me iad a digitú leis an rifre, agus bhí me ábalta iad a chur ar an server seo, an sean rifre seo, agus cinál Netflix dar chuid héine chrothú leis na DVDs atágin. Agus leis sin is féidir leis na páistí logálas deach go dtí an sean rifre, arcar na sean DVD in a go digita mar cód digita ar nós Netflix go bonúsa agus win siad ansalt as sin. So a réist is féidir na DVD cópálas deachadín rifre le pacuiste síarnáisce darab an am handbrake agus tá breis sonraí ar fáil faoi Plex ag an C-Vigilín Plex Stad TV agus níl costas arbe ar set-up den cíná sin a chrothú agus a se dochreid amai. Agus aber sa chais os féisian balle a seán í rinne dir féisian balle. Dí le rod gearna dhéanú le féisian balle? Hinglaat, ja, mat a féisian balle agad ar DVD nó ar fiú VHS is féidir é a digitú isteach agus is féidir é a rint le daoine eile nuair tan sí sa Plex server agus an rud a chríal me ar margins rinne me plugáil isteach go dtí an freastalí atágam sa teach sa bhaile agus me hálann seo san obair agus me ábalta arcar na féisian agus fé siad ag sruthú ón machine beag seomra sa bhaile. Agus a ghlachad se mar an áma sinna dhéanú? Glach sé timpeall ar lethúirt le an freastalí is etal suas agus beidir gan lachan sé rubbeag ama na DVDs a cópáil isteach beidir 50 nómad in ceann, but má dhéanann tú go leanúnach iad agus beidir na cín is mó éileh a cópáil ar tús tá timpeall ar céad scan an cópáil isteach agam thna deir seachtainna agus ibríonn se go hána anhaid na bogarí ar fad síornáisce agus ibríonn se thbár. Gaidig cheangal masra mai idir lína bheith go leis na dhéanú? Is féidir sna socrathe an caideanna íslú bunathe ar an ceangaleidirlín ach Volter timpeall ar 1 megabit a bheith agad. So